Tone Habak Records. Double D Ntotse monate. Sendelani tsini. Henda vha khotsi muhulu wanga ka ndi khombela vho lift mani. Henda vha khou ya gai? Vha ṋamele ri ṱuwe. A vha dzhena. A ndi khou livhuwa nga maanḓa, ndi khou livhuwa nga maanḓa. Ei, habe zwino ei ndi kale ndi khou imisa imisa hafha, dzigoloi a dzi khou vhuya dza ima. Ndi khou livhuwa nga maanḓa mani vho khotsi muhulu. Imisa goloi hafhanoni ei asi asi na asi u bva tsha nga matsheloni ndi khou imisa na dzigoloi a dzi khou vhuya dza ima. Ei, a vha imi a vhatukana thi zwino ndi mafheloni a ṅwedzi na vha khou shavha u fariwa dzimboho hedzi. Habe mudzimu wavho nṋe khou tou tamba ngavhe mudzimu a tshi nthusa vho na nṋe nda ḓi wanela tshikorokoro tsho no nga tshetshi tshavho. Vha ri tshimini? Tshikorokoro tsho no nga tshetshi nyana tshavho tshetshi. Ndi tshikorokoro itshi? Ah. Inda vho ni tonga vha khou ḓa no delela. Ndi khou vha fha lifiti vha mbudza zwa uri a vha tsi, a vha tsi, a vha tsi, a vha ri ndi Ah, vho khotsi muhulu. A vha tsi. Ari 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 a vha tsi, a vha tsi, a vha tsi, henda, Vho khotsi muhulu a thi ri vho amba ḽivhi ndi uri ḽivhuya ḽi wane vhudzulo na vho khotsi muhulu. Ḽivhi ḽa mini? Ah, vho khotsi muhulu na ndi khou tou humbelavho mani vho khotsi. Fila ini bewang.